Terā hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie taime, tei ʻō nei tātou i teie vāhi i ʻAtehei nei. E mua atoʻa i te tahi tiʻa, haʻapaʻo nei i te tahi tāʻatiraʻa, tā tātou e uiui ana i te tahi mau manaʻo, nāna ia tātara mai i te reira. ʻIa ora na. E, ʻia ora na Koko. Ueva Robert tōʻu iʻoa, e peretiteni o te tāʻatiraʻa tā mātou ia Vai Mau ʻAtehei. Tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa tā ʻoutou e faʻaineine ra i teie mahana maʻa e haere mai ra, te reira? Mea pāpū maitaʻi, pauroa te matahiti, faʻatupu hoʻi tāʻatiraʻa e piti ʻohiraʻa, e piti taime, ʻohiraʻa te pahi ʻāuri i roto hoʻi i ʻAtehei nei. Nō teie mahana maʻa 21 nō te ʻāvaʻe tetepa, e faʻatupu faʻahou ā mātou te hōʻē ʻohiraʻa pahi ʻāuri. Tē haʻapāpū ra ʻoe e Sipro, nā ʻō te mau pahi ʻāuri ra, te punu, te umu, te faʻatoʻetoʻeraʻa, pauroa terā mau mea e ʻāuri, e faʻatupu hoʻi tāʻatiraʻa terā ʻohiraʻa. Nō reira, e piʻi ra vau tōʻu nūnaʻa, tō tātou nūnaʻa, te huiraʻatira atoʻa nō ʻAtehei nei. Mea peu tē vai ra tā ʻoutou mau pahi ʻāuri, ʻa hoʻi mai, ʻa hoʻi mai teie mahana maʻa, tē tīaʻihia atu nei hoʻi ʻoutou, tē vai ra tō mau mero e tīaʻi mai ra ia ʻoutou teie mahana maʻa. Teie nei, ʻāfaʻihia te reira pāni i hea e vaiiho ai? ʻUa ani hoʻi te tāʻatiraʻa, te tauturu ia te ʻoire, ʻia ʻāfaʻi mai rātou hōʻē ʻāfata pāni. E ʻāfaʻi mai hoʻi nei i PK 18 nei, kilomètre 18, pae ʻuta noa, ʻua ʻite hoʻi rātou, te mau feiā mātau hoʻi. Nō te mea ʻere ʻAtehei nei mā tāʻatiraʻa faʻatupu i te ʻohiraʻa. E teie nei manaʻo nei ʻo mātou atoʻa paʻi te, mea te huiraʻatira nō ʻAtehei nei tei hiʻo terā, hiʻo mātou e vaiiho i te ʻāfata ʻāuri. E mai te peu ʻaita tō ʻAtehei, e ʻaita paʻi e vai ra tā rātou mau pahi, e nehenehe terā mau ʻoire e tāpiri mai, e ʻāfaʻi mai tā rātou? ʻAita mātou fāriʻi i te tahi mau mataʻeinaʻa, nō te mea pauroa tā mātou mau pahi mea ʻohi nei, mea ʻaufau. E de toute façon, haere anaʻe mai te huiraʻatira, e tāpaʻopaʻohia tō rātou iʻoa, tē vai ra hōʻē tāpura. E oti na, ʻia hope na te ʻohiraʻa pahi ʻāuri, e ʻāfaʻihia hoʻi tā tātou mau pahi, e faito. E oti na, reira e faʻataʻahia mai terā te tonne, mea nā, terā paʻi te tane, e kiro mea nā pahi ʻāuri ʻohihia, terā paʻi mahana, mahana maʻa. Teie nei, nō te haereraʻa paʻi i teie mau pahi i te ʻutuāfare, mea nāhea ia tē vai ra tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā, nā te reira hoʻi mau taʻata e ʻāfaʻi mai tā rātou pahi, nāhea te feiā paʻari, mau ruhiruhia? Te piʻiraʻa nā te mau, nā te huiraʻatira, nā rātou hoʻi ʻāfaʻi mai tā rātou mau pahi ʻāuri nei. Tē vai ra te mau feiā paʻari, ʻaita paha tō rātou mau fauraʻo nō te tari mai tā rātou mau pahi. E ʻimi ia mātou terā ʻoia nō te haere ʻohi mai tā rātou mau pahi. Te vāhi e maraʻa mai ia mātou nō te ʻohi mai. Teie nei, Ueva, faʻataʻa na ʻoe, e aha te hora haʻamataraʻa teie faʻanahoraʻa? E haʻamata hora 7 te poʻipoʻi, hora 7 tāʻāfa te poʻipoʻi, e tae atu ki te taperaʻa mahana. Terā ia te piʻiraʻa e faʻaararaʻa e te huiraʻatira. Faʻaara faʻahou ra vau ē, teie mahana maʻa 21 nō te ʻāvaʻe tetepa. E haʻamata tātou te hora 7 te poʻipoʻi, e tae noa atu te taperaʻa mahana. E vai ra te tahi nūmera niuniu nā ʻoe? Niuniu mai hoʻi ia niʻa iho tāʻau e 87 79 37 25. Terā ia te nūmera niuniu e mea peu e tē vai ra te mau feiā hinaʻaro niuniu mai. Manaʻo hopeʻa nō ʻoe? Manaʻo hopeʻa nōʻu ra te piʻi ra vau e tō tāua nūnaʻa atoʻa nō Punaʻauia nei, te huiraʻatira nō Punaʻauia nei, ʻia vai mā nō tō tātou ʻoire. Nō te mea, e ʻoire nehenehe roa tō tātou. Terā nō te piʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi.